তুমি চিন্তা করো না। চলো, তোমার থানা। আমার নাম সদনমণি চাকমা। আমি গত স্যার সঙ্গে যে একটা ফেসবুক কমেন্টের মাধ্যমে যে আমি মানে ওইখানে যে একটা চাকমা সম্প্রদায়ের উল্লেখ করা, মানে আমি নিজে মানে কমেন্ট লিখছি ওই বাংলাদেশি অনুপ্রবেশকারীর জন্য। তো ওই পরিপ্রেক্ষিতে আমার যে চাকমা শব্দটা উল্লেখ ছিল সেটা আমার ভুল বলে আমি আমার ভুল স্বীকার প্রত্যাহার করছি। কিন্তু স্যার যেটা লিখে মানে হোম মিনিস্টার অমিত শাহ যে এবং কি ত্রিপুরা মুখ্যমন্ত্রীর কাছে যে চিঠি দিয়েছে সেটা সম্পূর্ণ সঠিক। এরপরে আমি তার মানে পরিপ্রেক্ষিতে আমি সহমত জানাই, মানে তার সঙ্গে আমি সহমত করি। এরপরে আমার যে লেখা ছিল এটা আমার ভুল বলে আমি সংশোধন করছি। স্যারের কাছ থেকে আমি আমার ব্যক্তিগতভাবে মানে ক্ষমা প্রার্থনা করছি। Tini ang tabuk raisa bairo phai sok paikha. Salsi kisa swkang ekta ani wngkha o kaisa YouTube ni wngkha o bo kaisa o je TV24 o bo kaisa comment kaisa rimani. Abono twi ang kaisa FIR khaimani. Hwnkhe bo bai tini malaikha, hwnkhe bo nakar sankha. Hwnkhe abono boni bono nakarjakha ebong nakar sanwi bo kagoj bo tini rikha. Hwnkhe bini bo tei bobishoto tahate amtwi khaiya hinwi bo sakha. Hwnkhe eko Sadhanmoni Chakma. Tei bobishoto ta khaito onek bul wng mano bororokni o somoyo. Hwnkhe aboni bagwi bono nakarjakha tini jotoni bwskango. Hwnkhe agami dino jahate amtwi wngya twi aboni bagwi bono sakha. Hwnkhe bobo abo gosikha, hwnkhe ang oro thanao bo sai kwlangnai, bini case no withdraw khaisinai, ebong jate bini o case kunu dino tai choliliya, abo amtwi khai kwlangsinai ta. Sadhanmoni no ang sanai, Sadhanmoni ke ami bolchi je emon jon na kore, Sadhanmoni amar bhai, jahate bhobishote erokom kauke, shudhu amake na, onno kauke jeno erokom amader kauke kharap jeno iye comment na kore, seta jeno. Bangla theke.